Hello, Tangkhulnaobing. TVT, The Voice of Tehillah na Khristawui mingli yarui tongli ringkaphā salam sādalei. Iwui mingna Masakhui Ahung, Tingwui Baptist Fellowship Ukhrulwui chaplain. Voice of Tehillah wui weekly Zakrin Chānpao hi ithum unakha yangngarumluishitsa. Laa masing 300 rāda kahi machukngarumsa. Encouraging sālāk kahai text na, verse kathum mang eina thanla solid sālāk kahai. Ithum mikumowui mirinli darkar sāhaoki. Thāda vāshung vāpailāk eina kapikahaina. Davidna awui mirinli experience kachungkha leikahaiwui thili verse kathum hili solid sālāk eina kapihaida leina. Verse kathum hi ithum yangngarumsa. Verse 1 li, O Proho, iningli malāngsomana. Imikna chuilāk eina mayangmana. Iwui vang haklāk kahai kala matakhak kahai otli ina ningkachāng maningmana. Kha naona avawui mathikli chingri kahai thāda, imanglā chingrihai, chingri kahai nao thāda, imanglāla chingrihai. Verse 3 li, O Israel, Proholi chihānlu, arui eina thuida katang mavaila. Hili verse 1 hili ining malāngsomana da kahāng hi, Varena lāngso hi maningchānglākmana, Old Testament atamlila, New Testament atamlila. Hi kathāda Varena maningchāngkhala kaji hi ina Bible verse kathum pāshongai. Proverbs 16 wui 5, Chānjam 16 wui 5 li, lāngkaso hi Prohona ningkachailāka. Chānjam 21 wui 4 li lāngkaso hi moreina rādalei. 1 Timothy 3 wui 6 li lāngkaso hi chipeewui eina kharāna da hāngdalei. 1 John 2 wui 16 li lāngkaso hi okathuiwui eina kharāna. James 4 wui 6 li Varena lāngkasobingli ngasunga. Chithāhaiakha lāngkaso hi Varena maningchāngmana. Aja ithum Tangkhulnao Vareshibingna lāngkaso hili sakta makhuimana, moreina dala mamachukmana. Kha arui Bible text bing hānghaida khalei hi Bible Varena singlāk eina kahāngna maningchāngmana. Chiwui vang eina David awungana experience leiser kahai atamli, Vareli theikahai tharan, humble sālāk kahai atamli, iningli malāngsomana da kahāng hi. Iningli malāngsomana da kahāng hi kathāda theikhala jiakha, ithum mikumo katonga hi chuilāk kahai, matakhak kahai, haklāk kahai ot ningsā. Hi lāngkasowui eina kharāna. Lāngkaso maleiakha ining maningchāngmana. Lāngkaso wuklungli leida leiakha eina tangda chi leira. Ishi Tangkhulnao Vareshi sāda khaleibing, hithāda kachungkha leida leira, lāngkaso da wuklungli chuilāk kahai, yangtheilāk kahai phāda leisāra. Or in the same time, humble sālāk kahai, kashunglāk kahai Vareshi, lāngkaso ningai akhala maleila kachungkha okthuida leira. Chieina, aja ithumna machukngaida khaleibing hiva, hithāda lāngkaso ningli leida khaleibingli machukngarumngai. Hili khi hāngkhala jiakha, iningli malāngsomana, kala imikna chuilāk kahai da imik changda khalei hi, ithumwui mik hi wuklungwui, ningwui charfana ji. Ithumwui mikna kathei katonga, khamathā katonga kahaowa. Wuklungli machuka, kala china ithumli morei sāngasaka. Chithāhaokida, aja ishi Vareshibing, Vareshi sāngasengsenglaga khiwui vang eina kachungkhana maringphārarla Vareshi makhaning thāda okthuida leihao. Hi wuklungwui lāngsongai, kasāngala, kachāmala leisera. Kachāmapa hina sāngai, ringphāngai, khamathā kahaowa. Kasāngapa hina henkhamei, mathākhamei kahao leisera. Chithāhaokida ithumwuili leikashi hi shimānhaowa. Khare kachāngva ahanla misai, ngaronsai ngaroka, leishilāk eina okthuisai. Kha aruihonva, kachāma ranu, kasāng ranu ahanla yorserhaora, thāda misai khangarok hila maleithura. Kachichāwui otmangli phaningngarok haokida ringkaphā kaho hila mangaronthura. Chieina, aja text hili hāngda khaleipana ma, ithumli hi katonga hi lāngkasona. Lāngkaso maleisāni chi jiva, ringphālāk eina okthuida leira da khui ishi Vareshibing.